أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. M baadiŋ Mandinkoolu, Mandinka kamerilaalu aniŋ juubeerilaalu, ali be daa wo daa duniyaa kono, ali niŋ Isaaxa Sisoko le be ɲoo bulu, Sisoko Habba Sawda. Bii, miŋ be m bulu, ŋa miŋ naati ali ye, wo le mu ka a fo ali ye ko bii, m be daamiŋ kono bii, m be Makkatal Mukarrama, Madinatul Munawwara. Miŋ ye moolu naati jaŋ, ali bee ye a loŋ ko saŋo bee muumee, m be dookuwo la, ka dookuwo ke ali ye, ka feŋ jamaa ke ali ye, miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ jaaroolu le kuwo la. Ɲiŋ waatoo, ɲiŋ tili 15 labaŋo to, m be sunkaroo miŋ kono, ŋa a taa puru ka naa Makka, ka naa duwaa ke moolu bee ye, saasaatoolu, saawantoolu, moo miŋ ye a loŋ ko i be bataariŋ, moo wo moo lafita feŋ feŋ na, ite le ye a loŋ i la sondomoo kono, m be Ala daani fo Ala si a ke m bee ye kayiroo kono. Wo dambiriŋ koolaa, m baadiŋolu, Sisoko de, ali niŋ a be ɲoo bulu waatoo bee. Bari ɲiŋ waatoo, ali si hakke tu n ye, messageolu, kumandiroolu, n si wolu daa landi foloo domandiŋ, parce que n te naa moo bee jaabi noo, parce que m be Ala batu dulaa le to. Ali si hakke tu n ye de, ka bondi on the 6th April, ka taa fo on the 24th April, n si kiliroolu daa landi foloo, fo niŋ waatoo tambita, inshallah, a si naa n kumandi, ŋa ali jaabi, Ala deemaaroo kaŋ. Ali si hakke tu n ye de, parce que m be feŋ feŋ to, n lafita ali ye a loŋ ne, parce que n niŋ ali be ɲoo bulu suutoo niŋ tiloo. Ala baraka baake, Ala ɲoo kuŋ ɲimmaa to, Ala maŋ sunkaroo muta la, Ala maŋ batoo bee muta la n ye. M be duwaa la ali ye, parce que n niŋ ali le be ɲoo bulu. Ali ye n kanu le, n fanaŋ ŋa ali kanu le. Ala baraka baake. M be a fo la ali ye ko assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muŋ ne mu ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hammoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani a tara n maŋ futa a dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkeŋ doolu. Gambiya dinkeŋ doolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST Lom, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Divorce drama as Morocco footballer Achraf Hakimi's wife discovered that he owns nothing. M baadiŋolu, i ko futuu baŋ drama felenti, a keta nene maajoo felenti, a keta futuu baŋo kono. Biriŋ Hakimi la musoo miŋ ye a loŋ ko a lafita ka futuwo baŋ, a ye a loŋ ko a keemaa miŋ ye a loŋ ko a lafita ka a bula saayiŋ saayiŋ teŋ, hani feŋ a te a bulu. Niŋ ali lafita, n niŋ ali tenteŋ, n niŋ ali duŋ ɲiŋ kibaaroo kono. Ali tenteŋ ka bula n nooma Active TV, ŋa naa ɲiŋ kibaaroo bondi ali ɲoo to. Moroccan international Achraf Hakimi has become a trending topic across the world after his wife discovered he owns nothing despite earning millions of euros with Paris Saint-Germain and the Moroccan national football team. M baadiŋolu, The Citizen wolu le ɲiŋ kibaaroo janjaŋ ka a yitandi ko Morocco international aniŋ Paris Saint-Germain i la football la, i ka a fo miŋ ye ko Achraf Hakimi, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a too be janjandiŋ jamaa labaŋ banta baabaa to social media. Biriŋ a la musoo fintita ka a yitandi ko a lafita ka ɲiŋ futuwo baŋ ne, anduŋ musoo be jikiriŋ ko miliyoŋolu wolu le be laariŋ Hakimi la accountoo kono. A naata a loŋ ko a keemaa de, hani feŋ a maŋ tara a bulu. This discovery was made during ongoing divorce proceedings in the court after his wife, Hiba Abouk, filed for divorce and asked for half of the property and money the footballer owned. M baadiŋolu, i ko ɲiŋ kuwo de a bee naata loŋ biriŋ musoo miŋ ye a loŋ ko a niŋ wo le be futuuriŋ, i ka a fo miŋ ye ko Hiba Abouk, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye futuu baŋo taa, a ye a daani a keemaa bulu miŋ ye a loŋ ko a niŋ wo le be futuuriŋ, Hakimi. Anduŋ ɲiŋ musoo fanaŋ de, a moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a be jikiriŋ ko ɲiŋ futuu baŋo de miŋ ye a loŋ ko a kuwo samba kiitiyo to. Futuwo ɲiŋ de niŋ a banta de, kiitiyo be muŋ yitandi la, i be muŋ tee la, wo le mu ɲiŋ ti ko musoo de ate le be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko Hakimi feŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bee be a bulu, biriŋ feŋolu la karoo la aniŋ naafuloo la karoo la, niŋ i ye a bee talaa teema de, musoo be jikiriŋ ko ate le be talantewo ɲiŋ taa la. Kabeta. To her shock, she discovered that Hakimi, 24-year-old, had registered all his properties and the monies in his mother's name. And whenever he needed anything, he would ask for his mother to buy it for him. M baadiŋolu, i ko musoo de, ate naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo ye a barandi kendeke, kendeke, kendeke. Biriŋ a naata a loŋ ko Hakimi de moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko feŋ a maŋ tara a tooyaa la, hani feŋ a maŋ tara a tooyaa la. Feŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be a bulu ka taa a la naafuloo la karoo la de, a ye a bee register a baamaa le tooyaa la miŋ ye a loŋ ko wo le be marariŋ a la feŋolu la. Anduŋ ate Hakimi miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ a be sanji 24. Niŋ a suulata feŋ wo feŋ ne la, a baamaa wo le ka feŋo ɲiŋ taa ka a saŋ a ye. All his houses, cars, clothes and jewelries were all found to be in his mother's name, and millions in salary were deposited in account bearing his mother's name. M baadiŋolu, i ko Hakimi de, a la koridaalu bee, a la motoolu bee, a la dunfeŋolu bee, aniŋ fanaŋ a la ɲarawolu bee, i bee be a baamaa le tooyaa la, anduŋ fanaŋ miliyoŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka duŋ a la joo la karoo la, wolu bee ka duŋ a baamaa la accountoo kono. The couple began dating in 2018, married in 2020, and have two sons. She filed for divorce around March 2023. M baadiŋolu, i ko Hakimi de, aniŋ ɲiŋ musundiŋo de, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be deetiriŋ nuŋ, wo lemu, i ka taa, i ka naa 2018 saŋo kono, i ye deeti ɲiŋ daa muta wo la. I naata futuu 2020 saŋo kono, anduŋ i ye diŋ fula soto. I ko ɲiŋ musoo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ futuu baŋo kankulaa, wo lemu futuu baŋo ɲiŋ a ye a daani Hakimi bulu 2023 saŋo le kono, m be miŋ kono teŋ, Maaji karoo kono. M baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kibaaroo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le soto ali la taabuloo kaŋ bii on Active TV, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Hakimi la miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ a be play kaŋ Paris Saint-Germain aniŋ fanaŋ Morocco national team. The Citizen wo le ye ɲiŋ kibaaroo janjaŋ ka a yitandi ko divorce drama as Morocco footballer Hakimi's wife discovered he owns nothing. I ye a yitandi ko futuu baŋo de a felenti, a nene maajoo keta biriŋ Hakimi la musoo ye a kalamuta ko hani feŋ a maŋ tara Hakimi bulu, feŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu bee le be a bulu, i bee be a baamaa le tooyaa la. Niŋ ali lafita ka n na miiroo loŋ ɲiŋ kuwo kono, niŋ ali lafita ka a loŋ nte faŋo ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo kono, ali taa Hakiloo TV, niŋ ali taata Hakiloo TV, ali be n na miiroo je la jee le, daameŋ ye a loŋ ko m be diyaamu la ɲiŋ kuwo la, ka n na miiroo fo, miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Hakimi la kuwo la aniŋ a la musoo miŋ ye a loŋ ko wo le ye futuu baŋo daani a bulu saayiŋ saayiŋ teŋ. Ŋa ɲiŋ ne soto bii, m be duwaa la Ala Maari, Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi duniyaa kono taariŋ. This is Active TV Update.